Family of three that based in the UK. Oya, make we dress up together, go do small waka waka as we wan carry this brother go playing ground for Saturday evening. Before he go enter nursery the next day, they go ask am, "Benjamin, how do you spend your weekend?" He go say, "My dad and my mom were just in the house eating akpu and santana." E go shock you, these children. All right, guys, this is me. I don bathe and shower finish. I come dey do all the routine and routine able because this face, e no be like face wey dem wan use makeup plaster at all. Oga don already dey shout say, "Do, do, do, it's 4 o'clock." And we say before 4, we don enter bus. Now, now, we still dey house before 4. Ah, ah, let me rest now. But wait, why is it that women go start to dey dress up first, but the men go still first dem dress up finish? Abi na only my house? Anyway, na im make us even dey tey for our mama belle before we come out. I don finally rub all the rub rub finish, come go put my cloth because na wetin go just make me dey simple I dey find dey go. Nothing like wear this one, wear that one at all. And the cold now be like say e don dey zolo zolo come out. I don manage carry my wig put on top my hair, make we brush am down. As na this one just dey my eye to wear today, at least simple and simplicity. Now I come carry my lip gloss, take rub my mouth, make e for suck peke peke like small pikin yansh. But wait o, na shoe I wan wear, so why I dey roll from one chair to another? Odomagweke, he? Anyway, we shall sit down do am make e dey comfortable. Yes o, if I'm not doing anything but permit me to use three different type of perfume, this is just me. Like mix it together, nobody will know what you use. For you saying, "Don't always spray your natural hair, e go spoil am." That advice is not for me. I sometimes even spray my hair without even spraying my body. Yes. Anyway, at this point, na hurry hurry we come dey. Oga don dey my neck. We sha don finish. Make I come out for am, make e rest. But wetin this man think say e dey do for here? He say e wan spoil my video, make I for edit tire. God pass there. At this point, we don manage check time for bus. They say 20 minutes later. I was like, "Am I going to stay outside and wait for 20 minutes?" We sha wait o, because the Uber wey we call say 30 minutes. So which one we go wait for? Na the bus. Anyway, na we be this, dey enter our limousine. Oh, sorry, it's not bus. Our limousine just roll come. We don reach city center. Everywhere was dry and dryable. I never even reach where I dey go. Water don dey hungry me. We gats stop buy water. This brother be dey happy say na where he go go play. Water go full him cloth. All the cloth go dirty. Think say na there we dey go. Now we divert am enter inside this room wey be say if dem still manage play finish, their cloth go still dey normal small. Even if we dey pay, no wahala. Than the one wey be say dem go jump enter inside water, jump enter inside ground. All the white cloth, abi na blue cloth wey dem wear go turn to brown. Then you wey be the mama or the papa go dey run follow dem kitikiti. E come be like say na you and dem come the playing ground come play together. Anyway, we no get time for that one. We shall carry am come this place. Even if we dey pay small coins, no wahala. Anyway, now we are there. We dey ask am which one you want. Him just dey waka like everything enter here. I no know which one he wan play. From there, him just sight this thing wey dem dey see for cartoon. Na so he run kitikiti. Me sef no even understand wetin make am dey run. Na him papa come dey tell me say na this their mate wey dem dey see for inside cartoon. Na so he dey touch am, dey shout, "Pokalo, pokalo." Anyway, as he no get choice, him papa don help am make choice. Say, "Okay, make we enter this place wey be say dem get age limit. Nobody go match each other. Nobody go beat each other. You go get enough space, play your play and playable." This one na their rules and their regulation. Read before you enter. Oga don go pay finish. Now we dey move inside. But why not? Madam gats carry some popcorn to avoid boringness. As na my husband and I wan go enter inside the Jangolova, dey run, dey run, kitikiti, dey go. Anyway, na me be dey sit down sofri dey pick my popcorn for my, while all be follow am dey run up and down as dem talk say one adult, one child, one adult, one child. Before the Jangolova go come fall on top everybody. Anyway, na dem be this, dem dey move from one place to another. Remember say one place no dey ever size dem. E go be like say make dem full everywhere. Gidi, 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 gidi. See my husband, he don tire. At this point, after we don renew our payment almost two times, e eye still dey everywhere. E wan just sleep there. Like, why children be like this? You give them two, they wan take three. You give them three, they wan take four. Anyway, we sha bribe am say, "Let's go, let's go." Is that? But we are not done. What is taking kids outside without licking ice cream? We are still going to lick ice cream. No, just see pikin wey I pay for, make e for no dirty e clothes. No, now, if this is how he wants to pay us back, we for just kuku stay outside, dey run follow am kitikiti, run follow am katakata. Anyway, we sha don bribe am, enter cinema, make we see whether we go fit fill our eye. We enter there, they say, "No, you have to book online." I don't get it. Ah, I say, "Okay o, make we enter ice cream joints." What is taking kids out without licking ice cream? This is me choosing my favorite flavor. Now, I don bundle am finish. Oga don pay. We wan go sit down, lick am, because outside was cold, inside was warm. So why not sit inside to enjoy the cold ice cream before we go outside? Cold come dey catch us. Bye, guys.